Gracias. Oñeme'ẽ Oñeme'ẽ enterovépe maitei hermano, ko este día ñande atýpena, poromokyre'ỹ ikatumíva guive, ya toma hag̃ua ñande ubicación, ha ñepyrũ hag̃ua ñande aty ko este diagua. Pe ikatúramo peñembo'y japurahéita pe cántico 59, Che moirũ jaadora hag̃ua Jehovápe basada en Salmo 146, 2. Japurahéita Jehovápe ha upe ñepyrũ hag̃ua ñande aty ko este diaguána. Ñañembo'e Jehovápe. Ore Ru Jehová, roagradece ndéve ára ha ára Jehová ore rekovére, avei Jehová umi instrucción espiritual rorrecibíva Jehová cada semana, ore ipytyvõtava Jehová ko'ã reunión rupive, siempre ore jerovia oĩ hag̃ua preparado imbareteve hag̃ua Jehová. Avei rojore nde ko congregación Guernica-re Jehová, ipytyvõ hag̃ua umi hermano-kuérape, enterovépe ikatu hag̃uáicha siempre Jehová ojapo pe iporãnguete ha omomba'eguasu hag̃ua nde réra Jehová péicha cada uno. Roikuaa Jehová ke ore ore imperfectoha, péicha rupi roñeha'ã roju Jehová ko reunión-pe, péicha ikatu hag̃uáicha Jehová nde Espíritu Santo oreipytyvõ ha rojapo hag̃ua umi tembiapo nde reha'arõva orehegui. Roheja nde pópe ko'ã mbohapy aty, rojore nde umi hermano-kuérare ikatu hag̃uáicha eme'ẽ chupe Jehová nde Espíritu Santo, py'aguapýpe ikatu hag̃uáicha hesa'ỹjo umi información Jehová. Romog̃uahẽ nde ore ñembo'e nde Ra'y Jesucristo rérape ha héra rupive ro'e nde amén Jehová. Ko este día jarekóta mbohapy aty. Pe primero tesoro oĩva Ñandejára ñe'ẽme jahecháta mba'éichapa ojekastiga peteĩ kuña iñañaitévape. Ha pe escuela-pe jahecháta ñambo'e porãve hag̃ua umi tema opreparáva ñande ñane hermanokuéra ha jaiko cristiano teéicha jahecháta mba'érepa entéro cristiano osegi va'erã oprogresa. Mba'épa he'ise pe progreso allá en sentido espiritual. Y por último, ñamohu'ãta pe estudio bíblico congregación. Ñañepyrũ hag̃ua, ñainvitáta ñande hermano Ariel Portillo, ha'e omyesakãta ñande ojekastiga peteĩ kuña iñañaitévape. Mávapa ko kuña iñaña ha itaryrýiva ohupytýva chupe iparterã? Jaikuaa hag̃ua jahekamína la Bíbliape, pe lívro Segunda de Reyes capítulo 11, versículo 1. Segunda de Reyes 11.1 upépe he'i. Upéi, Ocozías sy Atalía ohechávo imemby omanomaha, ojuka kompletoite pe rréi familiarépe. Ñamoñe'ẽ haguéicha, ñañe'ẽ hína Atalíare. Atalíare Acab tajýra ha Jezabel isy. Ojapo haguéicha ha omoenuhẽ iména Jehoram, akãme ojapo hag̃ua avei pe ivaíva Jehová resa renondépe. Ha péicha ojapo amo ocho áño ipi, heta tapicha roguy iñinosénteva oñeñohẽ. He'iháicha pe versículo 1, ita'ýra Ocozías omano. Osambohu rire mbykymi un áñonte voi, ojedesidi ohundívo entéro iñemoñare. Añoite ojesalva Jehoás, ha'éva iniéto. Upérõ imitã gueteri. Jahecha porãima, perdón, jahecha porãína mba'érepa ojesalva. Jaleemi Segunda de Reyes, capítulo 11, ko'ág̃a versículo 2 y 3. He'i. Péro Jehoseba, ha'éva pe rréi Jehoram rajy ha Ocozías ermána, ojagarra Jehoáspe ha'éva Ocozías ra'y, ha ogueraha chupe ñeimiháme pe rréi ra'ykuéra apytégui, ojejukátarõ guare chupekuéra. Ha'e oreko va'ekue kañyháme peteĩ kotýpe pe mitãme ha pe kuñakarai oñangarekóvape hese. Ha'ekuéra heta oñeha'ã oreko hag̃ua chupe kañyháme Atalíagui. Upéicha rupi ndojejukái chupe. Ha pe mitã opyta hendive seis áño Jehová rógape, Atalía ogoverna aja upe país. Jalee haguéicha Jehoás ojesalva. Jehosea, Jehoseba itía oraha chupe omokañy. He'i omboykeha chupe umi ótro ta'ýra pe rréi orekóvagui ojejukátava'ekue. va'ekue. Jehoás okañy va'ekue seis áño Jehová rógape, oĩ aja Atalía goviérno upe tetãme. Mba'e oiko upe rire? Bueno, jahechami ahora Segunda de Reyes capítulo 11, versículos 12 al 16. He'i, Upéi Jehoiadá oguenohẽ pe rréi ra'ýpe ha omoĩ iñakã ári pe koróna. Ojoko avei iñakã ári pe lívro de la léi, ha ha'ekuéra omoĩ chupe rréiramo ha onombra chupe. Upéi oñepyrũ ojepopete hikuái ha he'i, Toñevendesi pe rréipe. Atalía ohendúrõ guare umi hénte odiparaha ha osapukaiha hína. Upepete voi oho umi hénte oiháme Jehová rógape. Ha ha'e ohecha pe rréipe oñembo'yha pe kolúmna ykére, ojepokuaaháicha ojapo umi rréi. umi kuimba'e omoakãva umi guárdiape ha umi ombopúva trompéta oĩ pe rréi ndive. Ha kompletoite umi hénte oikóva upe lugárpe, ovy'a joa ha ombopu hikuái umi trompéta. Upépe, Atalía omondoro ijao ha osapukái, Traisión! Traisión! Péro pe saserdóte Jehoiadá he'i umi héfe de cien soldádope, umi oñenkargávape pe ehérsitore, Peguenohẽ ko'águi Atalíape, ha oĩramo osegíva chupe, pejuka espádape. Pórke pe saserdóte he'i kuri chupekuéra, Aníke pejuka chupe Jehová rógape. Upémarõ ha'ekuéra ojagarra Atalíape ha ogueraha pe lugár oikeha rupi umi kavaju pe rréi palásiope, ha ojuka chupe hikuái upépe. Jehoás orekórõ guare siete áño oikóma chugui rréi. Pe súmo saserdóte Jehoiadá okyhyjéva Ñandejáragui. Onohẽ va'ekue pe oihágui kañyháme ha onombra chupe rréiramo. Atalía omanóva. Oñekumpli Jehová ñe'ẽ jatopa Segunda de Reyes, capítulo 9, versículo 8. He'i, Ha ahundíta kompletoite Acab rogayguápe, ahundíta enterovete kuimba'e Acab familiarégui, umi iñarruinadovéva ha ikangyvéva jepe Israélpe. Oiméne Atalía ha'ékuri pe desendiénte paha Acab rogayguágui. Mba'épa ohechauka ko rreláto oñe'ẽva Atalíare? Oimeraẽ ojapóva oiko ivaíva katuete nosẽporãmo'ãi. Ikatu jahasa jejopy ñande mba'apohápe térã eskuélape, ko'ãichagua ikatu hína oiko álgo ñandeperhudikáva. Péro yma oiko guaréicha, Jehová ojapo pe oñekotevẽva itiempoitépe. Ipahaitépe jaleemína Proverbios 11:21. He'i, Peikuaa porãke ko mba'e, umi iñañáva katuete ojekastigáta, péro mba'eve ivaíva ndojehumo'ãi umi ihústova famíliape. Sí, hermano, ñaaguanta imiéramo, sa'íma hemby. Ñamopyenda mbaretékena ñane rrelasión Jehovándi. Ha péicha ñaiméta segúro umi orrespetávape chupe oho porãtaha. Aguyje hermano Ariel, ko parte-re, ajépa. Iporã, hesakã porãite. Ko'ág̃a jaháta pe otra parte, eh, oro ku'i oĩva la Biblia-pe, oĩ a cargo del hermano Javier Garay. Bueno, bienvenido mante hermano-kuéra ko parte-pe. Ikatúta jahecháma umi comentario peprepara va'ekue, umi punto iporãva, no? Ha ko semánape jatopa umi capítulo Ohoségui 11 ha 12-pe, no? De Segunda Reyes. Ha primero reite jahekamína peteĩ oro ku'i, Segunda de Reyes 12:1-pe. Mápa ikatu oleemi ñandéve? Hermana Fidelina. Áño ogoverna haguépe Jehú, Jehovágui oiko rréi. ha ogoverna cuarenta áñore Jerusalénpe. Isy héra va'ekue Sibiat, ha'e hína Beer-Sebagua. Iporã, aguyje. Ha ko porandu jatopáva ko téxtope g̃uarã he'i mba'érepa iñimportantete kuri Jehová ojasegura ani hag̃ua jejuka Jehoáspe michĩrõ guare. Eh, Juani. Aromi, Juani. Noñehendúi. Ñatantea pe otro. Jehová ojasegura, ¿no? Que pe, a través que David familiares he'i que haimete opa kuri, pero pe rey Jehoás rupive imbarete ha heta jey he'i familiares, porque jahecha que pe rey oreko kuri no ha'e michĩpe ojejapo chugui rey, pero upéi ha'e ojapo porã hekópe la cosa. Ha 21 años oreko guare he'i que omenda ha mokõi kuñataĩre, así que imemby mokõivéva chugui. Ha upéicha heta jey oho ha he'i que upéicha rupi oñeg̃uahẽ kuri pe Mesías peve, David familiarégui, no? Exactamente. Ha mávapa oñeha'ãno oipytyvõ oiko hag̃ua ko'ã mba'e? Mávapa oñangareko Jehová, Jehováre, no? Por ejemplo, no? Sí, Luisa. Ko'ápe ohechuka ñande pe sacerdote Jehoiadá ohekombo'e ha oakonseha aja chupe entéro mba'e chupe oho porã, péro upéi ko últimope jahecha ke ojedesvia hague avei. Eso, ¿no? Entonces, eh, ko tapicha avei tuicha oipytyvõ, no? Oñekumpli hag̃ua pe profecía avei, no? Ha jahechamína pe siguiente parte, he'íva mba'eichagua óro ku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe, ideprovéchova ndéve predicación-pe térã ambue mba'épe. Zoom no abrirse, Joel, recuerda algún hermano? Se avisan. Mba'épa jatopára'e ko parte. Sí, Sergio. Y chéve che gusta pe pasaje de 11:20, ¿no? Porque ko texto ohechauka porã mba'e mba'épa ohupyty umi israelita. Siempre ojapórõ guare la Jehová he'íva chupekuéra, ¿no? Por ejemplo, ovy'a ha oĩ'akue tranquilo. Bueno, ha ñande voi ñakumplíramo umi mba'e Jehová omandáva ñandéve, bueno, jahupyty heta mba'e porã. Por ejemplo, jahechaukáta hína jajeroviaha hese ha jaikosetaha py'aguapýpe hendive. Iporã. Aguyje. Eh, Gabriel. Eh, pe profeta eh, ahora Jehoiadá omondo eh, pe jefe del ejército ojuka hag̃ua ko kuña vai, esta mujer no mala. Y ha'e ojapo pya'e porã eh, umi orden eh, ome'ẽ Jehoiadá. Upévare eh, ikatu ñapensa que ko ejemplo ñanemomýi eh, jajapo la Jehová he'íva, eh, jasegi umi consejo Jehová ome'ẽva, pero rápidamente, no postergarlo y dejarlo para el futuro. Exacto. Iporãite, punto iporã avei, no? Hermana Gertrudis. Reyes 12.2, eh, ko téxtope he'i Jehoás ojapo porã hague oinstrui aja chupe pe sacerdote Jehoiadá. Kóva ohechauka chéve aelehi kuaa va'erã che amigorã. Iporã, Joel. Ah, Segunda de Reyes 11-12-pe, eh, peteĩ parte-pe he'i que Joiadá eh, oguenohẽ pe rey ra'ýpe ha omoĩ iñakã ári pe corona ha avei ojoko avei iñakã ári pe libro de la ley. ha oexplika jepa mba'épa he'ise ko mba'e ojejapóva. Péva ojejapo ikatu hag̃uáicha ojehechauka ke umi rréi oguereko va'erã en cuenta siempre Ñandejára léi, oñemoĩ va'erã Ñandejára léi poguýpe. Ha péicha ikatúta igoviérno oho porã hese ha Jehová ohovasáta chupe. Ha péva avei chembo'e chéve ke akóinte ajapóramo entéro mba'e ha oguereko en cuenta Ñandejára Ñe'ẽ, katuete ha'e cherovasáta ha oho porãta chéve. Iporã avei Joel, aguyje. Eh, Cristina. Eh, sí, el capítulo 11, versículo 2, eh, he'i que Joseba okañy Joáspe, ¿no? Que upéva o, osalva, ndojukamo'ãi, ¿no? Eh, upéva o, chembo'e que eh, eh, valiente, ¿no? Po'aguasu, porque si, si la encontraban, seguramente a ella también le darían muerte. Y también ver de, eh, Jehová detrás, cómo cuidó el linaje de David de esa manera, porque seis años lo escondió. No lo encontraron en seis años. Iporã avei, ¿no? A ver, de los que vi, Débora, ¿comenta Seguri? O... Amén, va centro. Comentaba, pe versículo 12, 2 ohechauka mba'éichapa oinflui porã, no umi compañía, umi junta porã. Ha chemopensa mba'éichapa ñane congregación heta ñane hermano, no ijedáva ñañemokyre'ỹ iñexperiencia rupive, iñarandu rupive. Ha avei chemopensa mba'éichapa che avei ikatu ha'e peteĩ influencia porãva ótrope guarã. Aguyje, comentario, Débora. Eh, Kiara. Me, umi ahecha. El 11:21 he'i que Jehoás oreko va'ekue siete áño oikórõ guare chugui rréi. Kóva chemopensa oúramo ñandéve peteĩ asignasión nañapensái va'erã ndaikatuiha jajapo ñande edáre térã ñañeñandúre ndajavaleha upearã, pórke nodependéi ko'ã mba'égui. Jehoás oreko va'ekue siete áñonte Jehoiadá ojapórõ guare chupe rréi, ha ha'e ikatu ojapo ko tembiapo tuichaitereíva Jehová oipytyvõgui chupe. Upéicharõ, jakyhyjéramo jaasepta hag̃ua peteĩ tembiapo nañañandúigui nañandekatupyryha, ñanemandu'a va'erã Jehová oĩta umi asignasión rapykuéri ha upévare oĩta avei ñañepytyvõ hag̃uáicha. Iporã avei ne comentario, Kiara. Gracias, mante. Eh, Jero. Ah, sí. Bueno, eh, segundo de Reyes 11, 5, 6 ha 7 ñanembo'e ha jepe ymaite guive Jehová ojevale rreikuérare ojedividi porã hag̃ua la situación ojejapo porã hag̃ua. Ha ko ñane tiémpope upéicha, primero oreko pe cuerpo gobernante ha upéi hapykuéri ou eh, oservíva eh, completo Jehovápe ha hasta anciano, así que jahechakuaa ke omopyenda porã oñemog̃uahẽ hag̃ua iñe'ẽ enterove atéape hendaichaite. Upeichaite avei. Gracias. No te líder ñane tiempo. Oĩma. Gracias. Gracias enteroveve, hermano-kuéra. Aguyje enterovetépe, hermano, eh, ndéve avei Javier, ha avei umi comentario pejapóva. Ko'ág̃a jaháta pe lectura bíblica, eh, Segunda de Reyes, capítulo 11, el versículo 1 al 12, pe oĩ a cargo del hermano Francisco. Ñahendúta por Zoom. Upéi, Ocozías sy Atalía ohechávo imemby omanomaha, ojuka kompletoite pe rréi familiarépe. Péro Jehoseba, ha'éva pe rréi Jehoram rajy ha Ocozías ermána, ojagarra Jehoáspe ha'éva Ocozías ra'y, ha ogueraha chupe ñemiháme pe rréi ra'ykuéra apytégui ojejukátarõ guare chupekuéra. Ha'e oreko va'ekue kañyháme peteĩ kotýpe pe mitãme ha pe kuñakarai oñangarekóvape hese. Ha'ekuéra heta oñeha'ã oreko hag̃ua chupe kañyháme Atalíagui, upéicha rupi ndojejukái chupe. Ha pe mitã opyta hendive seis áño Jehová rógape, Atalía ogoverna aja upe país. Ha pe séptimo áñope Jehoiadá ohenoika umi héfe de cien soldádope, ha'ekuéra omoakã hína pe rréi guardiakuérape ha umi guárdia palasiopeguápe, ha he'i chupekuéra ou hag̃ua hendápe Jehová rógape. Ojapo hendivekuéra peteĩ kompromíso ha ojapoka chupekuéra peteĩ huraménto Jehová rógape. Ha upéi ohechauka chupekuéra pe rréi rajy, pe rréi ra'y. Ha'e he'i chupekuéra, Peẽ pejapo va'erã péicha, umi omba'apóva ha orekóva itúrno ko soldádo ko sábado ojedividi va'erã en tres grúpo. Pe primer grúpo oñatende porã va'erã pe rréi palásiore. Pe segundo grúpo oñatende va'erã pe simiénto rokẽme. Ha pe tercer grúpo oñatende va'erã pe okẽme umi guárdia palasiopegua rapykuépe. Peẽ peñoturna peñatende hag̃ua pe témplore. Umi mokõi grúpo ndorekomo'ãiva kuri itúrno omba'apo hag̃ua ko sábado oñatende porãta Jehová rógare oprotehe hag̃ua pe rréipe. Peẽ pemongora va'erã pe rréipe peprotehe hag̃ua chupe, ha káda uno pereko va'erã pene árma pende pópe. Ha oimeraẽ oikéva pene mbytépe ojejuka va'erã. Peho va'erã pe rréi ndive toho ohohápe. Umi héfe de cien soldádo ojapo pe saserdóte Jehoiadá he'i hagueichaite chupekuéra. Upémarõ káda uno ogueraha umi kuimba'e oĩva ipoguýpe orekóva pe itúrno omba'apo hag̃ua pe sábado. Ha ogueraha avei umi ndotokáivape omba'apo upe sábado, ha oho pe saserdóte Jehoiadá rendápe. Pe saserdóte ome'ẽ pe héfe de cien soldádope umi lánsa ha eskúdo apu'a rréi David mba'ekue. Ko'ã mba'e oĩ kuri Jehová rógape, ha umi guárdia palasiopegua oñemoĩ pe lugár oje'e haguépe chupekuéra, ha káda uno oreko hi'árma ipópe ha oñemoĩ hikuái pe témplo a la derécha guive a la iskiérda peve. Pe altár ha pe témplo ykére, upéicha omongora hikuái pe rréipe. Upéi Jehoiadá oguenohẽ pe rréi ra'ýpe ha omoĩ iñakã ári pe koróna. Ojoko avei iñakã ári pe lívro de la léi ha ha'ekuéra omoĩ chupe rréiramo ha onombra chupe. Upéi oñepyrũ ojepopete hikuái ha he'i, Toñevendesi pe rréipe. Aguyje hermano Francisco, iporãiterei ko lectura rodisfruta, oñentende porã. Ha ko lectura oĩkuri asignado pe ñande libro jeipurúva escuela-pe, ñande katupyryve hag̃ua, elee oĩhachaite. Mba'éichapa péva ikatu ojehupyty? Bueno, upearã ñañeha'ã va'erã peteĩ consejo, por ejemplo, jeprepara porã va'erã. Eñeha'ã eikuaa mba'erãpa ojescribi pe información releétava, relee va'erã de unoite umi frase ha eñatende ani hag̃ua ekambia térã eipe'a umi palabra releekuévo. Ha péva pe parte iñimportante porque ñande hablante guaraní a veces jahecha vai vai pe palabra, pe frase ha ñaimo'ãma upéicha ha ñapronuncia ñande ñañeadelanta hese, pero ndaupéichai oĩ pe información. Upévare aguyjémante hermano Francisco reguereko haguére en cuenta ko parte, péicha rupi ojelee oĩhachaite ko Biblia-pe, ajépa. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte, eh, ñambo'e porãve hag̃ua. Eh, primera conversación, ojapóta eh, ñandéve ñande hermana Gladys Agüero, ha oipytyvõta chupe la hermana Nancy Espínola. Pe primera conversación aipuru pe tema oĩva pe parte hérava ñemongeta hag̃ua la gente ndive, ajépa. Ha upe oinvita'arã oho hag̃ua reunionhápe pe persona. Ñahendu chupekuéra. Mba'éichapa avy'a atopahaguére oñe'ẽva guaraníme. Heta rapicha ojepy'apy ha oikuaase peteĩ mundo oikose peteĩ mundo iporãitereíva. Ndépa ere algún día opánepa pe violencia ha guerra? Ha che apensa que nunca ndopamo'ãiha pe violencia ha pe guerra. Mba'érepa repensa upéicha? Porque siempre ymaite guive oĩ pe guerra ha pe violencia. Ikatu mba'e opara'imi michĩmi, pero no creo que la opa. Heta tapicha opensa ndéicha, pero ajechaukamíta ndéve mba'épa he'i la Biblia ko témare Salmos 37, 10 a 11. Aleéta ndéve, sípa? Upépe he'i, Ko'ẽrõitéma opáta umi hénte iñañáva, remañáta remañáta oĩ haguépe hikuái ha ni hendague ndaiporimo'ãi. Péro umi hénte iguénova opytáta ko yvy ape ári, ha'ekuéra ovy'aitereíta pórke oikóta py'aguapýpe ha ndoguerekomo'ãi mba'eve asýre. Según Entonces, según ko texto, mba'épa opáta ko'ẽrõite? Ha pépengo he'i que opataha pe umi hénte iñañáva iporãite ko promesa. Upeichaite. Upéicharõ, opáramo ko hénte iñañáva, opáma opánepa avei umi violénsia ha gérra? Algún díapa jaikóne vy'a py'aguapýpe? Ha chéverõ g̃uarã que sí, que opáramo umi iñañáva ikatúta jaiko tranquilo. Upeichaite. Péro la hénte ndaikatúi jehegui reínte osolusiona ko mba'e. Sólo Ñandejára, hetave promésa iporãitereíva jatopa la Bíbliare, la Bíbliape ha ótro ótro día ahechaukáta avei ndéve ótra promésa oĩva la Bíbliape, ome'ẽva esperánsa Ñandejára, ñande, ñandéve, ome'ẽva esperánsa ñandéve. Ah, sí, bueno, che gusta upéva, iporãiterei. Ore testigo de Jehová roñembyaty peteĩ lugár hérava Salón del Reino. Roinvitase reho hag̃ua nde ha nde família. Ore rreunionhápe ojechaukáta, ahechaukáta ndéve mba'éichapa rojapo ore rreunionhápe peteĩ vidéo rupive. Ema'ẽmína. Ko rreunionhápe káda semána ojestudia la Biblia, ojejapo umi diskúrso bíblico, enterovénte ikatu ou, ndojojeruréi pláta, ikatu reju nde ha nde família reaprende hag̃ua ñande Apoharégui. Iporãiterei ko rreunión ha ikatúramo chéve aháta nendive. Bueno, roha'arõta. Gracias mante. Dale, oĩma. Aguyje hermana Gladys ha avei hermana Nancy-pe ko pártere. Ojedisfruta pe tema. Jaikuaaháicha ko tema, ajépa oñe'ẽ peteĩ mba'e iñimportántevare. Ha pe texto oñe'ẽ pe py'aguapýre, ñande hermana ojapoháicha pe iñintroducción-pe. Mba'ére iñimportánte upéva? Porque justamente pe lección 4 he'i embohape raẽ relee mboyve umi texto. O sea que opreparava'erã la y hóga járape olee mboyve la texto ndaha'éi directamente oleéva ha upéi oñepyrũ oexplica. Ojapoháicha ñande hermana jepe. Mba'ére iñimportánte jareko en cuenta he'i repensava'erã mba'érepa releéta umi texto. Péro ome'ẽ peteĩ detalle, ndaha'éi la ñapensánteva, sino ñañatendéva peteĩ detalle-re. Erekova'erã en cuenta umi versículo oĩva pe texto mboyve ha avei upe rire. Ha hi'arive eñatendeva'erã avei ere hag̃ua mávapa he'i térã oskrivi va'ekue pe texto. Entonces, ñanemokyre'ỹ jaikuaa porã hag̃ua pe téma mba'érepa ñañe'ẽta. Ajépa. Ha upéicha ojekuaa pe témape. Aguyjémante, hermana Gladys. Ko'ág̃a jaháta pe otra parte, revisita, pe oĩ a cargo la hermana Sabrina Ortiz ha la hermana Cristina. Eh, oipurúta ha'ekuéra pe parte oĩva iñemongeta hag̃ua la gente-ndi ha ohechaukáta mba'éichapa ikatu ojestudia pe la Biblia gratiete, ajépa. Jahecháta ñande hermana. Bueno, Cristina, akompartise nendive peteĩ texto iporãitereíva, ñanemokyre'ỹva ha ñanekonsoláva avei ko tiémpope. Péro sepaitemínte, pórke ahecha ne rembiapoimi, ndeguápa, Cris? Sí, ajapo voi la che kosakuéra, pórke upéi hakuetereíma. Péro si sapy'aitemíramo, sí, ikatu. Sí, porã Cris, mbyky la mensaje agueraháva. Pe texto akompartise nendive oĩ Apocalípsispe, 21, 3 ha 4. Aleéta ndéve. Upépe he'i, Upéi ahendu peteĩ oñe'ẽva pe trónogui ha he'i hatãva, Ñandejára róga oĩ umi hénte apytépe, ha ha'e oikóta hendivekuéra, ha ha'ekuéra ha'éta ipuévlo. Ha'e oĩta umi héntendi. Ñandejára omokãmbaitéta umi hénte resay ha ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Umi mba'e oiko va'ekue yma opáma. Así que Cris, mba'épa he'i ko'ápe? Mba'e mba'épa opataha? Upépe he'i ke pe sufrimiento ha ñemano. Upeichaite, entéro mba'e ñanembohasa asýva opataha. Ha ndaiporimo'ãvéima he'i inhustísia, ni mba'asy, ni umi hénte imboriahúva, ni hénte manóva avei. Inclusive Ñandejára opromete iñe'ẽme ojapotaha ko yvýgui peteĩ paraíso iporãitereíva jaiko hag̃ua. Ajépa iñimpresionánte upéva! Péro serápa posible? Sí, iñimpresionante, péro chéve guarã ko múndo nomehoramo'ãvéima. Sí, cierto, no? Ko sistema jaiko hína? Nahániri. Péro mba'éichapa ikatu jajerovia ko promésare oikotaha peteĩ múndo pyahúpe? Bueno, upearã jastudia va'erã la Biblia, no? Ñantende hag̃ua chupe ha upéi si jajerovia hese. Upévare, Cris, ore roikuaave cursos bíblicos ore vecino-kuérape. Ha ahechaukáta ndéve peteĩ video mbykymíramo mba'éichapa ojejapo la curso bíblico. Ahechaukáta. Bueno, mba'épa ere? Retanteasépa la curso bíblico? Sí, retantease. Pero aikuaase, ikatúpa oipuru che Biblia católica? Sí, sí, ikatu reipuru nde Biblia voi. No hay ningún problema. Ha inclusive otra cosa ohechaukáva pe video, ikatu rejapo ko estudio bíblico nde rógape voi, no, ñañeháicha ko'ág̃a, o por teléfono. Mba'épa la opyta porãve ndéve? Sí, a veces chéve aseva'erã, no? Pero eh, upéicha ikatu che renói teléfono rupi. Sí, no hay problema, con gusto. ¿Eh? Así que, eh, che ahejáta la, la che número, ¿eh? De celular, péicha katu ñañocomunica por teléfono, por mensajito, kóva la che tarjeta. Pero avei ahejáta ndéve ko manual. Ko folleto ore roipuru jastudia hag̃ua la Biblia. Igualmente, Cris, che aju jeýta ko viernes oúvape. Ha ne'ĩriramo nde rógape, no importa, rohenóita por teléfono, pono reperde la nde clase bíblica. ¿Qué te parece? Iporã, sí, este, rojaróta. Bueno. Aguyje avei hermana Sabrina ha hermana Cristina ko parte. Ko kóva pe revisita, ajépa, ha ohechauka pe lección eipuru porã umi porandu. Ha ojehecha pe ñande hermana mba'éichapa ojapo umi porandu, ajépa. Ha pe punto 3 he'i emyesakã porã umi mba'e rembo'eséva. Mba'éicha ikatu ñamyesakã pe téma ñambo'eséva? Bueno, ñande lívro ohechauka ñande remyesakã mboyve peteĩ mba'e iñimportánteva ejapo va'erã peteĩ porandu ombokuriósotava umi nerendúvape. Ha ñande ermána he'i mba'épa mba'e mba'épa opáta ha serápa siérto. Ajépa. Entonces ha'e mismo oñeinclui pe pregúntape ha péva ome'ẽ chupe ajépa peteĩ opción ikatu hag̃uáicha ombohovái pe hóga jára. Aguyjémante hermana ko parte, reguereko haguére ko lección. Ko'ág̃a jaháta pe última parte curso bíblico, eh, pe lección 8, jepy'amongetami hag̃ua, oĩ a cargo de la hermana Débora Flores ha Mayra Portillo. Eh, bueno, Mai, ko'ág̃a otoka ñandéve pe parte he'íva ejepy'amongetamína. Ha ko parte jahechamína mba'e mba'épa ikatu jajapove jaiko hag̃ua ñandehegui Jehová amigo. Ha mba'érepa ja'ekuaa ha Jehová ha'eha pe mejor amigo ikatúva jareko. Upearã ñañe'ẽmíta Abraham rehe. Eh, reikuaa Mai mávapa ha'eva'ekue Abraham? Ndachemandu'ái porã, amalisia alee chugui, péro michĩmínte. Ah, bueno, he'iháicha pe título, Abraham ha'eva'ekue Ñandejára amigoite. Ha iñimperféktoramo jepe ñandéicha, péro ha'e oguereko ko priviléhio. Ha pe rreláto omombe'úva Abraham istória ñanepytyvõ ñantende hag̃ua mba'épa jajapova'erã oiko hag̃ua ñandehegui Ñandejára amígo. Upearã jalee Génesis 12, 1 al 4. Ikatúpa relee? Si. Upéi Jehová he'i Abraham, Eheja ne retã, ne parientekuéra ha nde túa hentekuérape, ha tereho pe lugár ahechaukátávape ndéve. Che ajapóta ndehegui peteĩ nasión tuicháva, rovendesíta ha ombotuicháta nde réra ha nde rupive oñevendesíta heta héntepe. Ha avendesíta umi ivendesívape ha amaldesíta umi nemaldesívape. Nde rupive oñevendesíta enteroite família oĩva pe yvy ape ári. Jehová he'i haguéicha chupe. Abraham osẽ oho Harán orekórõ guare 75 años, ha Lot oho hendive. Eso, iporãiterei nde lectura, May. Ha jareko mbohapy porandu. Pe, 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 pe peteĩha he'i mba'épa ojeruréra'e Jehová Abrahámpe ojapo hag̃ua. He'i ohejava'erã heta iparientekuéra, itúa hentekuéra ha ohova'erã peteĩ lugár ha'e ohechaukátape chupe. Eso, upeichaite. Ha eh, emañami May, eh, nde'íri ke Abraham imitãrusu upe tiémpope. Mboy áñopa he'i oguerekova'ekue? He'i orekomaha 75 áño. Upeichaite. Ha ndoikuaái moõpa ohótava. Mba'épa nde ere May, eh, ifásilpa chupe guarã oho ojedesidi ojapo upéva? Ha chéve guarã ijetu'u ova péicha. Ajépa, péro ehecha pe segunda porandu he'i mba'épa Jehová opromete chupe. Jehová opromete ojapotaha chugui peteĩ nasión tuicháva, ovendesíta ha ombotuicháta héra. Ha avei umi ovendesíva Abraham, Jehová ovendesíta avei. Eso, upeichaite, Jehová oñekompromete oñangarekotaha iñamígo ha ifamíliape, ha oĩta siémpre hendive. Avei nde ereháicha, Jehová ojepy'apyeterei iñamígo mba'éichapa ótro otrata chupe. Umi ovendesíva térã omaldesíva chupe, ha'e orekóta enkuénta. Ha upévare, mba'épa ojedesidi Abrahán upéi? Ha'e ojapo Jehová he'i haguéicha chupe. Eso, upeichaite. Sí, ha'e ohechauka jerovia, mborayhu ha iñe'ẽrendu Jehovápe. Ha Jehová okumplipaite iñe'ẽ. La Biblia ohechauka upéva, siémpre oĩ hendive, oñangareko chupe. Ha mba'épa nde ere, mba'épa ikatu ñaaprende iñehémplogui? Pórke ko'ág̃a Ñandejára ndojeruréi ñandéve java ótro lugárpe. Péro mba'épa ohejáne nde reñeha'ãmbaite reservi hag̃ua chupe? Ha ñande avei ñaikotevẽ jajerovia ha jahayhu Jehová, Abrahán ojapo haguéicha, péro Jehová ñañerekompensáta ha oñangarekóta ñanderehe ojapo haguéicha hendive. Ajépa? Eso, upeichaite, Mai. Ha amás que cada día nde remotenonde Jehovápe nde rekovépe, nde voi rehecháta mba'éichapa Jehová araka'eve nderefallamo'ãi. Péro ko'ág̃a jahecháta pe ótro púnto. Aguyje avei hermana Débora ha Mayrape ko parte-re. Ojedisfruta avei pe asignación ajépa. Ko parte oĩkuri pe lección 6 ha péva reexplica porã va'erã umi texto. Ko este día la reunión ojetrata exclusivamente mba'éicha iporã umi texto bíblico, ajépa. Ko parte, por ejemplo, ñande hermana ombo'e lája isencillo. Ko punto 3 he'i isencillo va'erã reexplica lája umi texto. Mba'épa pe he'ise? Bueno, natekotevẽi remombe'u umi detalle ndojogueraháiva umi mba'e iñimportántevare. Ehecha hag̃ua mboy información-pa tekotevẽ ere hesakã hag̃ua pe texto he'íva. Ereko va'erã en cuenta mba'épa oikuaa voi umi nerendúva. En este caso, oporandu chupe nde'íri ápe ha'ehague peteĩ mitãrusu he'i. Entonces, seguramente pe ama de casa nontendeporãi pe texto. Entonces, pe porandu rupive ohechauka chupe que Adán ha'éma hague peteĩ persona ijedáva. Ajépa. Bueno, ha upéicha ojapo ñande hermana. Aguyjémante hermana ereko haguére en cuenta ko parte. Ha aguyjémante enterovetépe pe asignación pejapo haguére. Jadisfruta enterovetéva. Ko'ág̃a jaháta pe otra parte, jaiko cristiano teéicha, última parte de la reunión ko este diagua. Poromokyre'ỹ ikatumíra po ñembo'ymi hag̃ua ha japurahéita pe cántico 84. Pe título Jaservi oñekotevẽhápe, basado en Mateo capítulo 9, versículo 37 y 38. Ñahendu pe purahéi. Ko'ág̃a pe siguiente tema. Mba'érepa entéro cristiano osegi va'erã oprogresa? Oĩ a cargo el hermano Sergio Ortiz. Progreso. Mba'épa osignifica progreso? Bueno, upéva he'ise eavanzáva'erã, o sea que oimplika movimiento. Espiritualmente péva la he'iséva progresa, ñaavanzáva'erã. Es cierto, cada uno a su ritmo, pero lo mismonte, ñaavanzáva'erã. Ñapensamína jajapóramo peteĩ viaje ha jaháramo ruta rupi. Upépe ikatu jahecha heta auto oviaha hína. Pero cada auto oho a su velocidad. Alguno oho hatã, otro ovegue, pero enterovéva oavansa, ¿sí? Oho hína. Pero mba'épa oiko jepi? Bueno, sapy'ánte ikatu jahecha algún auto ruta kóstare, no? Ha upéicharõ, bueno, noavansái, opytaite upépe. Lastimosamente, pero espiritualmente sapy'ánte oiko péicha. Ha ñande ndajapotaiete voi oiko upéva, porque ñande ñakontinuase, ñaavanzase. Ha ñamoĩramo como meta japrogresa hag̃ua, pono japyta peteĩ hendápe, upéva ha'e peteĩ mba'e iporãva. Justamente la Biblia oñe'ẽ ko mba'ére. Jahechamína mba'épa he'i primera carta a Timoteo, pe capítulo 3, versículo 1. Upépe he'i péicha, Ko'ã mba'e ha'éva ningo cierto hína. Peteĩ kuimba'e oñeha'ãmbaitéramo oservi ansiánoramo, ojapose hína peteĩ mba'e iporãva. Ja'éma haguéicha, japrogresaséramo ha'e peteĩ mba'e iporãva. Es cierto, ko texto oñe'ẽ peteĩ kuimba'e ohupytyséva peteĩ mba'e. Ha oiméne ikatu ñapensa ko consejo ha'e umi kuimba'énte guarã. Pero ndaha'éi péicha. Entéro ikatu japrogresa espiritualmente. Por ejemplo, ñane tiémpope heta hermano ha hermana ojapo hína upéva. Alguno ojapo iprekursorado, otro oservi Betelpe de remoto, ha alguno oservi umi proyecto de construcciónpe, ha heta hendáicha. Pero mba'épa tekotevẽ jajapo japrogresaséramo? Bueno, justamente ko texto, pe parte central dice, ñañeha'ãmbaitéva'erã. Sí, o sea que requiere esfuerzo el progreso. Pero mba'épa ikatu ñanepytyvõ japrogresa hag̃ua? Ha mba'érepa iñimportante japrogresa espiritualmente? Bueno, jahechamína pe siguiente video héra Mba'érepa ñañeha'ãva'erã japrogresa? Ha upéi ñaanalisáta oñondive ko video. Pe téxto ko estediagua omombe'u mba'épa ojapo va'erã peteĩ kuimba'e oserviséva ansiánoramo. Péro ja'ekuaa entéro iporãha ñañeha'ãmbaite jajagarrave hag̃ua rresponsavilida ha péicha jajapo hetave mba'e Jehová servísiope. Pe ñemañaha opakuévo he'i, Heta ermáno oñeha'ãmbaite okambia tekotevẽhápe, ku oipysyrõguáicha ijyva, ikatu hag̃uáicha oservi porãve Jehovápe, taha'e de prekursór, Betélpe, térã oñemopu'ã hag̃ua Salón del Reino. Péro jaikuaa porã, Pablo ndaha'eiha ñanemokyre'ỹva nañañekontentái hag̃ua, térã jaipota hag̃ua peteĩ puésto iñimportánteva. Ha'e nde'iséi kuri jaipotánte va'erãha peteĩ título, taha'e ansiáno térã siérvo ministeriál. Ndaha'éi ningo jarresivínteva peteĩ priviléhio, por ehémplo prekursór, betelíta, siérvo del Salón de Asamblea térã voluntário konstruksionpegua. Pablo ñanemokyre'ỹ ñañeha'ãmbaite hag̃ua ñakumpli umi rrekisíto, ñamba'apove ha ñandedeprovechove hag̃ua Jehová organisasiónpe. Upévare ñañe'ẽta ko témare. Mba'érepa umi ermáno tekotevẽ oñeha'ãmbaite ikatu hag̃uáicha oreko hetave rresponsavilida kongregasiónpe? Ko'ág̃a rupi avei umi ermáno ikatu ojapo hetave mba'e ymaguarégui, por ehémplo, oho pe Eskuéla de Evanhelisadórpe térã Galaádpe. Upévare taha'e ermáno térã ermána, mba'érepa enterove ñañeha'ãmbaite va'erã jaservi porãve hag̃ua Jehovápe? Jahechamíta mbohapy mba'e iñimportánteva. Pe primero jatopa Mateo capítulo 5-pe. Mateo capítulo 5, versículo 14 ha 15-pe, Jesús omombe'u pe ehémplo oñe'ẽva peteĩ lámpara ohesapévare. Ko'ág̃a jahechami mba'épa he'i Jesús pe versículo 16-pe. Upéicha avei, peẽ pehesape va'erã umi hénte renondépe, ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra ohecha umi mba'e porã pejapóva ha ombotuicha pende Ru oĩva yvágape. Upéicharõ, pe mba'e ñanemomýiva jajapo hag̃ua hetave mba'e Jehová servísiope, ha'e hína ñambotuicha Ñandejárape. Ajépa Jehová ñandegoverna lája ha pe mborayhu ohechaukáva ñandéve, ñanemomýi jajapove hag̃ua chupe g̃uarã? Ñapensamíntena mba'eichaitépa ha'e ñandeporiahuvereko ñaneimperféktoramo jepe, ipasiénsia ñanepytyvõ hag̃ua ha opromete ñanepytyvõtaha ko'ã tiémpo ijetu'uetévape. Upévare ñantende mba'érepa Jesús he'i pe jatopáva Juan 15:8-pe, Siémpre pejapóramo iporãva ha pehechaukáramo peẽ ha'eha che disípulo, péicha pembotuicha hína che Túape. Upéicharõ, oĩpa álgien ñande apytépe ikatúva he'i ke pe ojapóva ja ovalémaha térã ikatúmaha opytu'u ha ojapo sa'ive? Nahániri, upéva rangue ñañeha'ãmbaite va'erã ñaha'anga porãve hag̃ua Jehovápe, ñamoheñóivo umi kualida porã oúva Ñandejára espíritugui. Pablo okompara voi peteĩ espéjoicha jahechauka va'erãha mba'eichaitépa Jehová omimbi, he'iháicha Segunda a los Corintios 3:18-pe. Upéicharõ, japrogresávo espirituálmente, ha'ete ku ñamopotĩ porãva ñande espého, jahechauka porãve hag̃ua umi kualida Jehová orekóva. Ha jajapóvo upéicha, katuete oiméne Jehová opukavy asy omañávo ñanderehe ha ñandeguerohory. Ko'ág̃a jahecháta pe segundo mba'e. Mba'érepa ñañeha'ã va'erã ikatu hag̃uáicha ñamehora ha jaservi porãve hag̃ua Jehovápe? Jahechamína mba'épa he'i Primera a Timoteo, capítulo 4. Upérõ guare, ja'ekuaa Timoteo tuicháma oñakãrapu'ã hague imitãramo jepe. Pe capítulo 4, versículo 14-pe, Pablo omomandu'a Timotéope orekoha heta rresponsavilida kongregasiónpe. Péro upéicharõ, mba'érepa tekotevẽta kuri Timoteo oñakãrapu'ãve? Jaleemína upéva capítulo 4, versículo 15-pe. Ejepy'amongeta ko'ã mba'ére ha epensa meme umívare. Péicha enterove ohechakuaáta reñakãrapu'ãha rehóvo. Upéicharõ, Timoteo omehoravévo umi kualida orekóva, enterove ohechakuaáta upéva. Upévare, pe segunda rrasón ñañeha'ã hag̃ua jahupyty umi méta ha'e ke upéva ovenefisiáta ótrope. Por ehémplo, ñañeha'ãmbaitéramo ñasẽve hag̃ua predikasiónpe térã ñañemongetave umi mba'e iporãvare ha upéi ñakumpli, upéva ovenefisiáta avei ótrope, umi hénte japredikávape ha avei ermanokuérape. Térã peteĩ ermáno oñeha'ãmbaitéva okumpli hag̃ua umi rrekisíto oiko hag̃ua chugui siérvo ministeriál térã ansiáno, umi ótro ohecháta upéva ha ou porãta chupekuéra ha'e oñeha'ã haguére. Ha heta oĩ oñevenefisiáva oĩ haguére umi oservíva Salón de Asambléape térã omopu'ãva umi Salón del Reino. Umi ermáno ha ermána ningo oikotevẽterei ñaipytyvõ chupekuéra ha ñamokyre'ỹ umi mba'e ja'éva rupive, upévare tekotevẽ ñañeha'ãmbaite jajapove hag̃ua Jehová servísiope. Ha jasegívo jajapo upéva, ñaipytyvõta avei ótrope ojapove hag̃ua Jehová servísiope, ha péicha oñondivepa ñañakãrapu'ãve jahávo. Ko'ág̃a jahecháta pe tercer mba'e, mba'érepa tekotevẽ ñañeha'ãmbaite jahupyty hag̃ua umi méta jarekóva. Upéva ñandéve voi ñanevenefisia, péro ja'éngo hína kuri tekotevẽha ñañakãrapu'ã ha ñamba'apo jejopy. Upéicharõ, mba'éichaiko upéva ou porãta ñandéve? Upearã jahecháta mba'épa he'i Hebreos capítulo 5, jaikuaa hag̃ua mba'éichapa upéva ñanevenefisia. Ápe Pablo oñe'ẽkuri peteĩ persóna okakuaapávare, ha umi versíkulo 11 guive 13 peve he'i umi ermánope ojoguaha mitãra'ýpe. Káda rráto tekotevẽva ipytyvõ ha ere chupe mba'épa ojapo va'erã umi mba'e michĩvape jepe, pórke osino ndoikuaái voi mba'épa ojapóta ha oñeñandu vai. Péro jahechamína mba'épa Pablo he'i umi persóna opensávare peteĩ kakuaáicha. Jaleemína pe versíkulo 14 guive, kapítulo 6 versíkulo 1 peve. Upépe he'i, Péro umi okakuaapámava ho'u tembi'u iñaliméntova, ha'ekuéra siémpre oipuru iñakã ha upéicha rupi oaprendéma odiferensia hag̃ua mba'épa iporã ha mba'épa ivai. Ha pe kapítulo 6 he'i, Ñande ñaaprendepáma umi enseñánsa primeroite oñembo'éva Crístogui. Upéicharõ jasegíkena jakakuaapa peve Ñandejára servísiope. Upéicharõ, Pablo ñanemokyre'ỹ hína jasegi hag̃ua jakakuaa térã ñañakãrapu'ã, ha upéva ndoikomo'ãi ijehegui rei. Ha'e ningo he'i, Jasegíkena jakakuaapa peve. Ha mba'éicha upéva ñanevenefisiáta? Pablo he'iháicha, ikatúta ñadiferensia mba'épa iporã ha mba'épa ivai, ha upéva ñanepytyvõta jadesidi porã hag̃ua. Péro avei ñanepytyvõ ótro hendáicha, jajapovévo Jehová servísiope ñañeñandu porã ha ñanembovy'aiterei, pórke ñamba'apo jejopývo jahupyty hag̃ua umi méta, jahechakuaa mba'éichapa ñañakãrapu'ã hína, ha avése mbeguekatúpente jaha hese, jaha'imi tenonde gotyo ha upéi jaguevi'imi jey. Péro taha'e ha'eháicha, la iñimportánteva ha'e pe esfuérso jajapóva ha jasegi jaservi vy'ápe Jehovápe. Upéicharõ, enterovete taha'e ermáno térã ermána, tekotevẽ ñañeha'ãmbaite jasegi hag̃ua ñañakãrapu'ã ha jahupyty hag̃ua umi méta jarekóva. Mba'érepa? Pórke Jehová omerese upéva. Ha avei ovenefisia rupi umi ótrope. Ha ñanepytyvõ rupi oiko hag̃ua ñandehegui kristiáno okakuaapámava, ovy'áva ha oservi porãva Jehovápe. Ajépa iporãite ko'ã consejo jahechákuri ko vidéope. Entonces, entero ñaime invitado japarticipa hag̃ua ñane comentario rupive che hermanokuéra. Según ko'ã texto ojesitava ko vidéope, mba'érepa ñañeha'ãva'erã japrogresa? Por ejemplo, pe primer texto ha'e Mateo 5, 14 guive 16 peve. No lo vamos a leer al texto, pero mba'érepa ñañeha'ãva'erã japrogresa según ko texto? Hermana Débora. Ejemplo de una lámpara, no? Ha he'i que umi jajapóva rupive ikatu ñambotuicha Jehovápe, otro ohecha ha ombotuichase avei Jehovápe. Ha upéva ñanemopensa mba'éichapa heta mba'e Jehová ojapóva ñanderehehápe, no? Ohechauka oporoho misericordia, paciencia, ha pe gratitud ñanemomýi ñamomba'eguasu chupe. Upeichaite, iporãiterei nde comentario, Débora. Gracias, mante. Oĩ otro, hermana Cristina. Ipahápe pe video el hermano he'i que Jehová omerece ñande ñañeesforza japrogresa, no? Y upéicha umi gente ohecha umi mba'e porã jajapóva ñande y upéicha ñambotuicha Jehovápe, no? Exactamente. Aguyje la de comentario ahí, Cristina. Ah, según pe otro texto de Primera Timoteo 4:15, según contexto, mba'érepa ñañeha'ãva'erã japrogresa? Hermana Sabrina. Porque ohechaukaháicha pe texto ñande voi katu ya jakakuaa en sentido espiritual, ¿no? No solo en el sentido de que jareko algún privilegio de servicio, alguna asignación, ¿no? Como anciano, ministerial o precursor. Ndaha'éi upéva añónte la ja, ja, la jahupytyséva, sino que ikatu jahechauka porãve umi cualidades espirituales, ¿no? Como cristiano ikatu ñamehorave. Exactamente. Upeichaite. Hermana Kiara. Porque jadecidívo ñame'ẽvetaha ñandehegui Jehovápe, upéva ojehecháta ñanekarapu'ã ohóvo kongregasiónpe. Ndaha'éi ñande añónte ñanevenefisia ha ñane amista Jehová ndive, síno oñevenefisia umi ermanokuéra. Upévare iporãite ñañemoĩramo méta ikatúva oñevenefisia ótrope avei. Exactamente, ajépa iporãite. Bueno, ha pe otro texto de Hebreos 5:14, mba'érepa ñañeha'ãva'erã japrogresa? Hermana Jerónima. Ha ñañeha'ãva'erãke porque upéicha rupímante jaikuaáta mba'épa oĩ porã ha mba'épa oĩ vai. Ha avei he'i que umícha jajapórõ katuete oĩta pe umi persona omañáva ñanderehe jajapóvo cosa iporãva ollamáta chupekuéra la atención ha katu avei ou oservi Jehovápe. Exactamente, upeichaite. Aguyje avei ne comentario, Jerónima, avei pene comentario, che hermanokuéra. Entonces, kuimba'e ha kuña jaservíva hína ko congregación-pe, ñane congregación-pe, Guernica Guaraní. Bueno, ñañeha'ãmbaitékena japrogresa hag̃ua espiritualmente. Upéva tuicha ñanepytyvõta, omokyre'ỹta ótrope ojapo hag̃ua lo mismo. Ha la iñimportantevéva katu, ñamomba'eguasúta ñande Ru ñanderayhuetéva. Aguyje hermano Sergio ko parte hesakã porãiterei, ajépa mba'érepa ñañeha'ãva'erã iporã ko parte. Ko'ág̃a jahasáta pe estudio bíblico congregación pegua oĩ a cargo el hermano Gabriel Pisateri, lección 29. Mba'épa oiko ñandehegui ñamano rire. Omano jave peteĩ jahayhúva ningo ñambyasy ha hetaiterei jasufri. Ajépa? Upévare heta hénte oñeporandu mba'épa oiko oiméne oiko chugui ra'e. Ikatúne piko ahecha jey chupe? Ha avei, mba'épa añetehápe oiko umi omano va'ekuégui? Bueno, capítulo 29 ha capítulo 30 ombohováita ko'ã porandu. Péro ñanepyry hag̃ua, el hermano Miguel oleéta ñandéve pe primer párrafo. Mba'épa oiko umi omanova'ekuégui? Jesús he'iva'ekue peteĩ persóna omano ojoguaha álgien okévape. Mba'érepa ojapo va'ekue upe komparasión? Peteĩ persóna oketéva ningo ni noñandúi la oikóva ijerére. Upéicha avei peteĩ omanóva noñandúi mba'evete ni ndosufríri. Katuete pe persóna omano va'ekue ohayhueterei kuri ihénte ha iñamigokuérape. Péro omano rire noñanduvéima mba'evete. La Biblia he'i voi umi omanóva ndoikovéima mba'evete asy. Mba'épa oiko umi omano va'ekuégui? Ontende hag̃ua la hénte Jesús opensáva ha'e oiporu peteĩ ehémplo. Hermana Juanita. Jahechaháicha ko párrafope, ajépa Jesús okompara va'ekue umi omanóva, umi persóna omanóva ha'ete, osea, ojogua oketévapente. Osea, pe persóna oketéva noñandúi mba'eve, no, alrededor oikóva. Ha upéicha avei umi omanóva, he'i ke ha'ete umi oketéva noñanduivéima mba'eve, ha'ekuéra ja ndosufrivéima, nohenduvéima mba'eve, así ke upéicha oĩ hína ko'ág̃a umi omanóva, no. Iporãite, hermana. Muy bien. Hermana Luisa. Ha jaikuaaháicha ko'ápe oñe'ẽ hína Jesús mismo he'i kuri umi omanóva okompara umi okévape. Ha pe gente okéva noñanduvéima mba'eve ha'e ndahasyvéima chupe mba'eve ha ohayhúva umi gente, umi cosa ha'e ndoikuaavéima mba'eve, así que pe imemoria ya opáma. Así que ha upéva ñande jaikuaa ñaha'arõ umi omano'akuépe jahecha ndopyjeýipa. Muy bien. Hesakuaitépe, no? Mba'épa ohaiva'ekue pe rey Salomón? Directo. Él dijo, muy fácil para todos esto. Hermana Cristina. Sí, en Eclesiastés 9:5 he'i que umi omanóva ndoikuaavéima mba'evete asu. Muy bien, perfecto. Muy bien. Párrafo 2, por favor, Miguel. Mba'éichapa ñanepytyvõ jaikuaávo mba'épa oiko umi omanova'ekuégui. Heta hénte okyhyje omanóramo g̃uarã. Ha umi omanóvagui jepe, péro tuichaiterei ñanekonsoláta jaikuaávo la Biblia he'íva umi omanova'ekuére. Jesús he'iva'ekue, Peẽ peikuaáta pe añetegua ha upéva ome'ẽta peẽme liverta. Oĩ rrelihión ombo'éva peteĩ persóna omano rire hi'álma osegiha oiko ótro ládo. Péro la Biblia nombo'éi upéva, síno he'i umi omanóva noñanduvéima mba'evete ha ndosufriha. Upévare jaikuaa ojapo ñanderehe mba'e vai, upéicha oñentende, upéicha añetehápe natekotevẽi ñanembo'e umi omanóvare ni jasegi umi kostúmbre ojejapóva hesekuéra. Oĩ avei oĩ he'íva ikatuha oñekomunika umi omanova'ekuéndi, péro añetehápe upéva ndaikatúi oiko. Pórke ñande, pórke ñaaprende haguéicha angete umi omanóva ndoikuaavéima mba'evete asy. Umi he'íva oñekomunikaha umi omanova'ekuéndi, legálmente oñe'ẽ hína umi demóniondi, pórke ha'ekuéra ikatu ojapo ha'eramoguáicha upe persóna. Upéicharõ, jaikuaávo mba'épa añetehápe oiko umi omanova'ekuégui jajeprotehe avei umi demóniogui. Jehová ñandeavisa ani hag̃ua ñañekomunika che umi omanova'ekuéndi, pórke jajapóramo upéicha añetehápe ñañekomunika hína umi demóniondi diréktamente ha ha'ekuéra ñandeperhudikaseterei. Muchas gracias. Mba'éichapa ñanepytyvõ jaikuaávo mba'épa oiko umi omanóvagui? Porque ñande jaikuaase, jaikuaaséva pe añetegua, ajépa? A ver, hermana Laura. Porque opa mba'e la Biblia he'íva eh, eh, ñemano reheve eh, eh, ome'ẽ ñandéve tranquilidad. Ha, por ejemplo, la Biblia he'i umi omanóva noñanduveimaha mba'evete ha ndosufririha, upévare ndaikatúi ojapo ñanderehe mba'eve hikuái. Iporãite, hermana. Muy bien. Hermana Kiara. Avei, Jesús he'i haguéicha ñandéve Juan 8:32, Peẽ peikuaáta pe añetegua ha upéva ome'ẽta peẽme libertad. Así que upévare jaikuaáramo pe añetegua umi omanóvagui, en cierto sentido nos libra de las enseñanzas falsas de, de los religiosos que noñemopyendáiva la Biblia-pe. Como por ejemplo, oĩ religión ombo'éva peteĩ persona omano rire hi'alma eh, osegiha oiko otro lado, pero la Biblia nombo'éi upéva. Iporãite. Hermana Jerónima. Ha primeramente jaikuaa pe la verdad ha jepe ome'ẽ ñande pe consuelo ha segunda parte pe jaikuaáva pe añeteva ome'ẽ ñande pe libertad porque jaikuaa que mba'éicha forma-pa oĩ umi omanóva. Muy bien, muy bien. Hermana Magdalena. Aunque jaikuaa que oĩ religión ombo'éva peteĩ persona omano rire hi'alma oseguiha otro lado, ¿no? Pero la Biblia nombo'éi upéva, sino que he'i que umi omanóva noñanduveimaha mba'evete ha ndosufririha upéva, no ndaikatúi ojapo ñanderehe mba'eve, mba'eve hikuái. Así que ndajakyhyjeiva'erã. Muy bien, correcto. Hermana, a ver, alguien en Zoom. Adelante, Mirta. Gracias, Joelito. Sí. Upéicharõ jaikuaávo mba'épa añetehápe oiko umi omanóva, umi omano va'ekuégui, jajeprotege avei umi demóniogui. Ha Jehová ñande ñandeavisa ani hag̃ua ñañekomunikase umi omano va'ekuéndi. Porque ñande jaikuaa porã mba'éva la, la Biblia ñanembo'e que la omanóva omanoite ha ndaikatúi ñande ñañekomunika umi omanóva. Upeichaite, hermana. Muy bien. Jehová he'i va'ekue a Israel, Deuteronomio capítulo 18-pe, que ha'e ombojeguaru umi práctica demoníaca. Muy bien, hermanos, y por ahí tienen los comentarios. Pero heta gente opensa, bueno, omano rire Ñandejára ocastiga a la gente-pe. Jaikuaa ndaha'éi upéicha. Pero mba'épa añetehápe oiko umi, umi omano va'ekuégui? Bueno, pe punto 3 omyesakã upéva. Oreko peteĩ porandu. Upe nde reikotaha gotyo, mba'épa oje'e jepi oikotaha umi omano va'ekuégui? Pero podemos cambiarlo un poquito. Umi persona Paraguaipegua, mba'épa opensa ko témare? Porque cada país oreko ilája, avei la gente oreko cada uno ipensamiento. A ver, hay problema. Bueno. Juanita. Bueno, por ejemplo, che che gentekuéra, no? Che sy omano va'ekue che hermano, ha'e siempre omyataindy ha oñe'ẽ hendive oñatendemi hag̃ua hese, oho porã hag̃ua chupe heta mba'épe, he'i que ha'e oipytyvõha chupekuéra, no? Oho porã hag̃ua oviahátaramo hína oñerrekomenda chupekuéra, no? Porque ocree que oseguiha ohendu chupe, oseguiha oikove, pero que oĩha yvate, yvágape. Ha a veces naisentídoi, porque otro katu he'i que péa iñañaitei va'ekue, así que oime oime hína tata rendýpe, infierno-pe, no? Ha heta mba'e oñepensa la la umi católico-kuéra che la ahendúva la upéicha opensa. Así que che acrea que hay un tiempo que ko'ág̃a acambiáma. Jehová chembo'éma otra cosa, la verdad. Muy bien, muy bien. Hermana Gertrudis. Gracias, Juanita. Cuando yo era chica recuerdo, ¿no? Este, toda mi familia son para, son todos para, somos todos paraguayos, ¿no? Moría una persona y había que rezar la novena, y era justamente para que el alma de la persona fallecida pudiera ir hacia donde estaba Dios, ¿no? Y como dijo Juanita, desde ahí nos podían dirigir, ¿no? Así que uno se encomendaba a esa persona. Así que bueno, esa era la creencia Muy bien, popular, ¿no? Muy bien, hermana. Yo me acuerdo que Luisa me explicó ese asunto. ¿Eh? ¿Te acordás, Luisa? Porque claro, yo había escuchado la palabra, pero no sabía qué era. Pero jahechami peteĩ video muy, ¿eh? Un minutito y 20 segundos. Haimete entéro rrelihión ombo'e jaguerekoha peteĩ párte osegíva gueteri oikove ñamano rire. Péro mba'épa ombo'e la Biblia? Ñandejára ojapo va'ekue yvýgui Adánpe. Ha'e ningo pe primer kuimba'e ha oreko kuri pe oportunida oikóvo pára siémpre. Péro odesidírõ guare naiñe'ẽrendumo'ãiha, oje'e chupe oiko jeytaha chugui yvy. Upéva he'ise ha'e ndoexistimo'ãveimaha. Péro mba'épa oiko umi hénte omanóvagui upe rire? Jesús oikuaárõ guare iñamígo Lázaro omanoha, nde'íri hese oho hague yvágape. Upéva rangue he'i kuri, Ñane amígo Lázaro oke hína. Mba'épa he'ise ra'e upérõ Jesús? Peteĩ persóna oketéva ningo ndaikatúi ojapo mba'eve ni ndopillái mba'épa oiko hína ijerére. Ha peteĩ omanóva upeichaite avei, noñanduvéima mba'evete. Gracias, hermano. Jahekami, hermano-kuéra, Eclesiastés 3:20. Bueno, te vamos a escuchar, eh, Mayra. Enterove oho hína el mismo lugárpe, enterovéva ojejapo pe yvýgui ha upépe jey ohova'erã opyta. Gracias, eh, Mayra. Según contexto, mba'épa oiko peteĩ persónagui omano rire? Oh, Santiaguito. Polvo. Muy bien. Eh, hermana Mimi. Ella Santiaguito no oho yvýpe, así que no, ndohói otro lado. Muy bien. Correcto. Osegípa oikove ñane alma térã ñande espíritu ñamano rire? A ver qué nos dice la mamá de Santiaguito, Nancy. Nahániri, pe texto he'i porã que entéro ojejapo yvýgui ha upépe jey oho va'erã, entonces oiko jey chugui yvy. Iporãite. Bueno, eh, a ver, cortito, eh, Jero. Bueno, ha omoĩ pe comparación ha jepa peteĩ Jesús oĩma upéva ocompara va'ekue pe Lázaro omano guare oke he'i. Ha peteĩ okéva noñandúi nunca mba'eve oikóva iládore ha así que nosentí mba'evete. Muy bien. Jahekami entonces, hermano-kuéra, Juan 11, 11 guive 14 peve. A ver, eh, hermano Elvis, por favor. Upéi Jesús he'i, Ñane amígo Lázaro oke hína, péro che aháta amombáy chupe. Upémarõ idisipulokuéra he'i, Ore Ruvicha, oimérõ oke hína okueráta. Péro Jesús he'ise chupekuéra Lázaro omanómaha. Ha'ekuéra katu opensa ha'e he'iha Lázaro okénteha opytu'u hag̃ua. Upémarõ Jesús he'i porã chupekuéra, Lázaro omanóma. Muy bien, gracias mante, hermano. Entonces, mba'érehepa okompara Jesúspe ñemano? Eh, la hermanita eh, Portillo. Jesús ombojoja pe ñemano oke rehe. Iporãite, hermana. Muy bien. Mba'éichapa upe comparación ñanepytyvõ ñantende haguã mba'éichapa oĩ umi omanova'ekue? Bueno, hermano Joel. Ha jahechakuaa que umi oke hatãva noñandúi mba'evete, noñandúi mba'épa oiko ijerére, ndoikuaái, ajépa. Ha upeichaite avei umi omanóva. Ha'ekuéra omano rire ja noñanduvéima mba'eve, ndoikuaavéima mba'épa oĩ ijerére, ndaikatuvéima oipytyvõ térã ojapo ivaíva ótrore. Upeichaite, hermano, excelente. Pero eh, oĩ heta gente que tienen miedo a los muertos. ¿Mm? Pero lo importante ndaha'éi la gente opensaba, sino Jehová ombo'e ñandéve. Upévare, hermanokuéra, eh, ikatu jalee oñondivepa Eclesiastés capítulo 9, versículo 10. Eclesiastés 9, 10. Bueno, hermana Sabrina. Oimeraẽ mba'e ikatúva rejapo, Rejapova'erã completoite nde poder reheve. Porque pe sepultúrape avave ndaikatúi omba'apo ni oplanea mba'eve. Ndaikatúi avei oaprende ni ontende mba'eve pe lugar rehohápe hína. Gracias mante, hermana. Mba'éichapa em, no. Ikatúpa umi omanóva ojapo algo ñanderehe? Ahora sí. Puede castigarnos, nos pueden ayudar. En el Zoom, por favor, ¿quién está? Adelante, Mica. Bueno, ohechaukaháicha ñandéve ko texto, no? Pues ohechauka ñandéve que ndojapói ñanderehe mba'evete, jahahápe ndaikatúi mba'evete jajapo. Muy bien, Francis. Qué voz cambiada que tiene Mica. Muy bien, gracias. Ahí está. Bueno, ko'ág̃a hermanokuéra Isaías 8:19. A ver, a ver, a ver, a ver. Hermana Cristina. Katuete ningo oĩta he'íva peẽme, Pejeruréna ayuda umi espiritístape, térã umi adivínope. Ha'ekuéra ningo oñe'ẽ gu'u, gu'u ha mbeguemi, péro peẽ ningo pende Járape la pejerure va'erã ayuda. Mba'e piko umi omanóva oipytyvõta umi oikovévape? Muy bien. Ha Apocalipsis 4:11. A ver, este, por favor, el esposo de Gladys. Discúlpame. Ñandejára Jehová, nde rejapo entéro mba'e, ha nde reipotágui oexisti ha ojejapo va'ekue opaite mba'e, upévare nde remerese enterove nemomba'e ha nembotuicha, remerese avei rerresivi pe podér. Muchas gracias. Muy bien. Entonces, mba'éichapa oñeñandu Jehová ohechávo la gente oñembo'eha umi omanova'ekuépe, o los venera, como hace mucha gente. Ikatu ñapensa ko'ã texto ñanembo'e muy bien umi mba'e Jehová opensa. Nancy, por favor. Ha ha'e ombyasy ohechávo umi enseñanza japu ombotavyha la héntepe. Umi texto jahechava'ekuépe Isaías ohechauka porã ke chupe añoite jajerureva'erãha ayuda, ha avei Apocalípsispe ohechauka ke chupe añoite oñemomba'eguasuva'erã. Muy bien. Upépe jareko peteĩ ta'anga. Mba'épa ñanembo'e ko ilustración? Hermana Débora. Ko ta'angápe ojehechaukáno mba'éichapa ojejapo heta mba'e, por ejemplo oñeñembo'e umi omanova'ekue, térã fiesta ojejapo, térã rito. Ha entéro ko'ã mba'e ojapo lo mismo, no? Costumbre ndogustáiva Jehovápe. Ha inclusive, como hemos visto, oguereko umi demonio que Upeichaite, hermano. Por eso, este, mucho cuidado con esto. Pe punto paha, tuicha ñandepy'aguapy jaikuaávo mba'épa añetehápe oiko umi omanova'ekuégui. Podemos tener mucha paz cuando entendemos lo que Jehová nos enseña, ¿verdad? Pero oĩ peteĩ realidad ñapensa hag̃ua. Pablo ohaiva'ekue péicha. Jahekami Romanos 6:7. Mávapa oleese? A ver, en el Zoom, ¿quién está? Y la mamá, la hermana Celia. Si lo puede leer, entonces, Celia. Espera un ratito, por favor. Romano. Romano, ¿cuándo es? 6, capítulo 6, versículo 7. Ay, ya sé. Capítulo. Y versículo 7. Aquí, tipo, ya. Peteĩ persona omanóva omano vove ja oñeperdonáma chupe ipekadokuéra. Ha ñamanóramo Cristo ndive, jaguerovia avei jaikotaha hendive. Gracias, mante, hermana Celia. Muy bien. Entonces, mba'épa ñanembo'e ko texto. Clarito, no, no da vuelta. Hermana Magdalena. Omoĩ mboyve ko texto ko he'i ñandéve que heta persona opensa que omano rire osufritaha. Sin embargo, ko texto ohechauka ñandéve que omano rire opagáma ipecado. Así que ya ndaiporivéima reclamo jarepo chupekuéra porque ya omanóma. Muy bien, muy bien. Ko'ág̃a jaleemína, hermanokuéra, Deuteronomio 32.4. 32.4. Hermano Javier, por favor. He'i Ñandejára hína pe ita guasu ha hekoitépe ojapo opa mba'e, ha'e ihústo entéro mba'e ojapóvape. Ha'e hína Ñandejára nopyrũiva iñe'ẽre ha ikatúvare jajerovia, ha araka'eve naiñinhústoiva. Ha'e ihústo ha hekojoja opa mba'épe. Muy bien. Ha pe último texto, primera de Juan 4.8, hermana Gladys. Pe ndoporohayhúiva ndoikuaái Ñandejárape, pórke Ñandejára ningo mborayhu. Muy bien. Entonces, mba'e cualidad oreko Jehová? Orekóva Jehová. Bueno, Gladys. Ha la cualidad ha'e que porohayhu ñandéve, a cada uno nos quiere, no es un Dios de castigo, ni de dolor, ni Él es un Dios de amor. Muy bien, correcto. Nde py'aguapýpeva. No, nde py'aguapývepa ko'ágã reikuaávo mba'épa la Biblia he'i oikoha umi omanova'ekuégui. Por ejemplo, cuando usted entendió este punto, ¿cómo se sintió? Después de tantos años de ser enseñado con una falsedad, como le enseña la religión. A ver, una de las hermanas. A ver, Mimi. Jaikuaa rire ñanembopy'aguapy, no, porque yma ñaimo'ãva que ha'ekuéra osufri, ha ko'ág̃a ñanepy'aguapy porque ha'ekuéra ndosufrivéima. Muy bien, muy bien. Entonces, a modo de repaso, hermanos, mbykymi, mba'épa ombo'e Jehová iñe'ẽ rupive oiko umi omano va'ekuégui? Eh, Luisa. Oke hína. Iporãite. Muy bien. Ikatu ñapensa, por ejemplo, peteĩ persona orekóva eh, peteĩ pariente omanóva, no? Mondaha. Que eh, a lo mejor persona delincuente. Uy, y, y, y piensa, y este está en el infierno sufriendo. Ndaha'éi péicha. Muy bien. Excelente información, ome'ẽ Jehová la Biblia rupive, hermano-kuéra. Muy bien, la semana que viene jahecháta umi tema umi rehayhúva omanova'ekue ikatu oikove jey. Así que una información que continúa con la que estamos teniendo en esta noche. Muy bien, gracias mante, hermano-kuéra. Y por ahí te los comentarios ja avei la, la lectura. Aguyje hermano Gabriel de, de conducción peligro-re, ore ipytyvõ rontende porã hag̃ua mba'e condición-pepa oĩ umi omanóva ajépa. Ko'ág̃a jahecháta mba'épa jaaprendékuri ko este día. Ñaaprendékuri pe primera parte que umi iñañáva katuete opavaiha. En este caso allá pe kuña iñañetéva mba'éichapa opaky Atalía. Ha jahecha avei kuri umi tema estudiantil-pe, mba'éichapa ajépa ikatu jaipuru la Biblia, ikatu ja'e. Porque cada lección kuri pe tema estudiantil-pe ohechauka mba'éichapa jaipurúva la Biblia, mba'éichapa jajapo umi introducción, ha mba'éichapa jajapo umi revisita, ajépa iñimportante ha pe curso. Ha jaiko cristiano teéicha jahechákuri mba'érepa tekotevẽ japrogresa. Ha pe parte, por ejemplo, oiporúkuri pe Hebreo, capítulo 5, el versículo 14, hasta capítulo 6, el versículo 1, oñe'ẽkuri mba'épa he'ise pe progreso. Pe progreso he'ise hína ñaimeva'erã preparado enterovéva ikatu hag̃uáicha Jehová organización okakuaa. Ndaha'éi ñande, ajépa, umi otro iglesia-cha, ñañearrepenti hag̃ua ha ñambyasy hag̃ua ñande rembiapo vaikue. No. Progreso he'ise ñaime preparado ko congregación reñeñatende hag̃ua. Nde ha'éramo peteĩ kuimba'e bautizado, nde reimeva'erã preparado ikatu hag̃uáicha reñangareko ko congregación Jehová congregación. Nde ha'éramo peteĩ hermana heta año reservía Jehovápe, siempre reime'arã atento ikatu hag̃uáicha eipytyvõ hína ajépa Jehovápe. Ha jahecha avei kuri pe estudio bíblico, jepa ko'ág̃a mba'ére mba'éichapa oĩ umi omanóva, jepa. Ani hag̃ua avei jaheja umi demonio ñanembotavy. Iñimportante ko parte. Pe otra semana jahecháta mba'éichapa Jehová ñanebendecíta jaservíramo chupe kyre'ỹme. Por ejemplo, Jehosafat orrecibi va'ekue Elías instrucción, flecha mboyvésepa oinupãrã, ha ha'e oinupã ha'e la opensávante. Naikyre'ỹi, upéicha rupi noganái kuri pe gérra. Entonces, ñande ñanekyre'ỹva'erã ñande py'aite guive jaserviva'erã Jehovápe. Ha jahecháta avei, por ejemplo, umi tema estudiantil, jareko primera conversación, revisita, pero en este caso diferentes lecciones. Otro punto pamba'apóta, ha jarekóta peteĩ discurso avei, peteĩ trabajo ñanembopiro'ýva. Qué buen tema, ajépa. Ha ñamohu'ãta pe aty, jaiko cristiano teéicha, peteĩ tema, por ejemplo, Jehová nunca ndahesarái jajapóvagui iservíciope. Bueno, ko'ág̃a ñamohu'ã hag̃ua ñande aty ante, jareko dos anuncio. Primero ha'e hína péva. Anuncio y recordatorios para las congregaciones. La escuela, perdón, Escuela para Evangelizadores del Reino. En la reunión de Watchtower, Biblia, de la traducción de la sociedad en este caso, celebrada el 1 de octubre, el auditorio quedó encantado con el anuncio de que se permitirá a los superintendentes de circuito invitar a algunos hermanos capacitados de 21 o 22 años que soliciten ir a la escuela para evangelizadores del reino. Los superintendentes de circuito estarán pues muy atentos para encontrar a los jóvenes ejemplares con especial potencial para recibir más privilegios. Esta es una gran oportunidad para los varones jóvenes que deseen aumentar su servicio a Jehová. Así que los viajeros también tienen que estar atentos, ¿no? Aquellos hermanos que realmente quieren servir mejor a Jehová tienen la oportunidad, ¿no? Y por otro lado, suspensión del curso bíblico en línea. Desde julio de 2018, jw.org ha ofrecido en algunos idiomas un curso bíblico en línea. En vista de que el curso interactivo de la Biblia disfrute de la vida para siempre, ya se publica en centenares de idiomas en jw.org y en JW Library. El curso bíblico en línea dejará de estar disponible desde diciembre. ¿Sí? El otro anuncio para las congregaciones. Campaña de predicación para el verano de 2023. Después de casi 3 años sin poder visitar personalmente muchos rincones de nuestro extenso territorio, nos llena de felicidad volver a escribirles sobre una campaña especial de predicación. Esta se realizará entre los meses de enero y abril de 2023 en todo el territorio de Argentina y Uruguay. 2. En nuestro territorio se calcula que unos 3.5 millones de personas viven en poblaciones pequeñas y en zonas rurales aisladas. En esta oportunidad hemos preparado una lista de localidades con una población aproximada de 1 millón de personas. Deseamos que muchas de ellas escuchen el sonido de la verdad o, si lo han hecho en el pasado, tenga el deseo de aprovechar esta nueva oportunidad para servir a Jehová. El objetivo principal de estos meses será llegar con el mensaje del reino y tratar de comenzar un curso bíblico en dichos lugares donde ha sido muy difícil llegar durante los últimos 2 o 3 años. Punto 3. ¿Le gustaría participar de esta campaña en especial? En el tablero de anuncio habrá un documento con más información y un código QR que podrán escanear con su teléfono celular. Con eso podrán acceder a las preguntas frecuentes, la lista de lugares y a un mapa interactivo que se irá actualizando periódicamente. Los anuncios estarán gustosos de enviarle una solicitud, perdón, los ancianos estarán gustosos de enviarle una solicitud en formato PDF o en papel a quienes deseen formar parte de un grupo de campaña. Y por último, punto 4, la Biblia predice que el reino de Dios tendrá súbditos hasta los confines de la tierra. Esta campaña especial en las poblaciones pequeñas o en zonas rurales aisladas demuestra que Jehová desea que se cumpla esa profecía. Salmo 72.8. Que Jehová bendiga los planes de todos aquellos que acepten esta emocionante invitación. Así que este va a estar en el tablero, hermano. Si después quieren leerlo de vuelta, estará a su disposición. Y también estamos a disposición de ustedes si quieren mandar su solicitud, con gustoso, ¿no? En PDF. Bueno, ahora sí. Ñamohu'ã hag̃ua ñande aty koestediagua. Poromokyre'ỹ ikatúramo peñembo'ymi japurahéita pe cántico número 77. Upe rire jajeruréta ñande hermano Gabriel Pisatelli pemohu'ã hag̃ua ñande ñembo'e rupive. Basado en 2 Corintios capítulo 4 del versículo 6, pe título he'i Luz ohesape ko mundo. Ohesapéva ko mundo. Thank you. Jehová ore Ru guasu yvágape reiméva, roguereko Jehovápe privilegio rojapo hag̃ua ko ñembo'e orepy'aite guive. Roagradece umi consejo rotopáva nde ñe'ẽ Jehová, como por ejemplo umi siervo fiel del tiempo de la reina Atalía Jehová que ha'ekuéra ojapo la iporãva nde renondépe. Roagradece umi consejo avei eme'ẽva ko aty rupive, ropredika hag̃ua Jehová umi marandu porã como los discursos estudiantiles. Avei Jehová que roreko pe privilegio roikuaa pe añetegua de qué pasa cuando las personas mueren. Roagradece Jehová ore privilegio rorekóva roservi hag̃ua Jehová a ti y a tu organización. Erovasa Jehová ore congregación ha entero hermano yvy tuichakuére. Roagradece Jehová pe privilegio roguerekóva Jehová de conocer la verdad Jehová y de esta manera poder predicarla a las personas. Jehová roheja esta noche, lo que resta de este día, Jehová, en tus manos. Rojerure el perdón porque rojavy meme. Hérava nde ra'y ore Salvador, Cristo Jesús, ro'e ndéve taupéicha. Entonces, ¿qué pasa con la ¿Dónde duele? Ahí voy.